Mo kone, lontan la, mo osi mizer, mo osi enn lasam la, sa trwa zanfan, sink dimoun existe. Momem sa pou later lasam la, ati la, sa la, parke kwa sa la, namo, pou later sa legim, difisil sa, bizin aste liv tou sa la la, se difisil gagn kas sa. Samem nou viv, enn lamwatie nou viv poun, vande dizef. Samem dizef ou mem sakenn manze sa. Nou tou, koumsi nou koopere, kouma bann ser frer, nou tou nou ena rod la, nou ena later, me vi ki rasinn la, mari difisil koumsi pou grate, nou ena rod later dan kaz, nou tou ansam, nou tou nou plante ansam, nou met lame dan lapat. E kan nou trouv sa koumans zerme, nou mari kontan. Letan nou trouv sa pe koumans sorti, nou dir koumsa, be, malgre lamizer, mem nou mizer, be, lame nou ti panse, nou plante, wi, frwi, me legim koumsi, lontan ti ena, kouma granper ti la, bred ziromon ek pie piman. Me aster la, letan nou pa ti kone, se pa nou, momem, mwa, zenn, ek tou responsabilite ki mo ena, mo bann ser, frer, mo ena pou mo gete. Me la, nou dir, be, kan nou donn sa la dan sant, nou dir, be, letan nou donn laformasion la, be, letan nou koumans, mwa, mo santi mwa bien ere ki nou kapav gagn nou legim, pa, legim mintnan ser, nou kapav gagn, nou kapav, mem mo kapav kwi kot mwa. Toultan pou plante, toultan mo plante mwa. Me kan li finn koumans grandi, li finn kontan pou plante. Me anmemtan, kan nou tann sa bann proze la, li interese ankor pou plis rant ladan. Se a se moman la ki mo dir, me non, me li trouv, Eric finn dir sa, mo dir, me mo ena ti garson 10 an ki kontan plante, e li kontan vremem. E mo pa bizin dir li al aroze, li mem li kone li bizin al aroz so bann zafer, li mark so bann zafer kan li seme, kan li pa pou seme, kan bizin tir ros, kan bizin netwaye, e mem leswar li vini, li gete kan bizin, si ena seni, bizin tire, si li trouv enn bebet, bizin tire, me sa enn extra tous nou, parski nou pa atann ki nou dir koumsa, si nou ti kone ki nou ti kapav fer lontan. Parski nou trouve ki vremem sa pou raport nou, kot nou bizin reste inpe kot nou pou ena li, kot nou bizin leti, nou bizin lasem, nou ena li la, nou ena nou bred, nou mem gagn nou ariko. Me mwa, mo extra fier. Mo bien kontan, mo bred sa la, bann zafer la bien bon. Apre, mo bien kontan plante, ti bebet sa la. Apre, kan mo sorti lekol, mo vini, mo gete kouma ete, apre mo fer bann devwar. Mo sort lekol, mo ariv 4h30, mo donn zot, mo aroz zot. La, gramatin, mo donn zot enn tigit delo, mo veye, tansion, ena koupa, pena koupa. Lerla, mo bizin, lerla, met mo otour bak la, met disak pou koupa pa vinn lor bann plan la. Ben, isi, le respons se pozitif. Right, bann zenn inn akeyir le proze bien e mo trouv zot bien antreprenan dan plantasion de legim. Mo'nn gagn lokazion get de trwa fami e mo kapav dir mo mari satisfe manier ki zot pe fer proze la. Nou koumans tigit e apre nou pou kontign prodwir plis. E gras a nou lexperyans, nou pou invit plizier personn a swiv le mem semin. Mwa, mo kontan plante, mama toulezour ed mwa pou aroze, li get mwa. Wi, mo fier. 100 jeunes ont pris le chemin vers la terre.